Tempu ku mi tabata hasi un tipo di investigashon, mi a haña dokumento ku segun mi a sali for di Servisio Sentral di Accountant. Anto mi a bai papia ku e direktor di tempu ei, anto mi a puntr'é gewoon si mi por haña mas dokumento. Anto el a bisa mi, No, no ta posibel, ta solamente ora bo ta parlamentario bo por pidi permiso di Minister di Finansas pa bo haña dokumento pa bo haña wak. Anto mi a puntr'é, Ta kon bin Ban bisa e parlamentarionan aktual no ta pidi e dokumentonan pasobra tin tin prueba bo por bisa di korupshon di e grupo ku ta na mando awor. Anto el bisa mi di Armand wak e problema ta ku den hopi proyekto hende di tur dos partido ta envolvi. Ke men tur hende di tur dos banda tin manteka riba nan kabes. Ke men na momento ku un ta bisa ta kulpa otro di korupshon, di bia nan por mustra ku e tambe ta partisipá. P'esei e kos ki nunka ta kambia. Anto esei e echo ei, anto e mi ta kere e ya, mi ta kere lokual na un sierto momento un eks minister a trese dilanti, ami a bira minister, literalmente el a bisa esei, ami a bira minister pa mi hasi negoshi, e mentalidat ei a tuma lugá pa masha hopi aña. Naturalmente tin eksepshon. Mi ta kere un di e eksepshonnan mas famoso ta e eks minister, tambe eks parlamentario, ku despues a wòrdu nombrá ku aprobashon di tur dos partido i di komunidat henter, ya, pa gobernador. Esei ta un persona, ta un persona hopi íntegro i asina tin mas hende. Pero tin un grupo grandi tanto di parlamento, tanto den gobierno, cu realmente a bay den politica pa ful otro motibo, pa enriquecimiento. Anto esey ta algo no solamente na Aruba, na hopi parti di mundo, ya, cu ta a base di locual nan ta yama greed. Greed, mi no sa e palabra papiamento p'e, avaricia, ya, gewoon e hamber pa placa. E hamber pa luho, e hamber pa poder. Anto esei ta korumpí hende masha hopi. Anto esei ta algu ku tanten ku tur hende ta keda ketu, tipo di hende asina por sigui trankil, pasobra e sa ku lei kasi no ta konta p'e.